Moni masana bwino ndine Nesta the Black Teacher. Lero masana pa 15 June chaka cha 2026 tabwera ndi nkhani zimene zachitika zosiyana ma updates. Tiyambe ndi ku Irani, tinamva update ya mamawa kunena kuti kumeneku alengeza kuti agwirizana zoleka nkhondo America ndi dziko la Iran. Komanso zimenezi zikukhuzanso ku Lebanon kumene Israeliso imalimbana ndi gulu lija la Hezbollah. Ndiye akuti ceasefire imeneyi isayiniridwa lachisanu likubwerali pa 19 June ku Switzerland kumeneko. President Donald Trump akulowera ku France padakali pano ku G7 summit. Ndiye lachisanu kukasayiniridwa peace deal imeneyi. Ndiye ma details a peace deal isanatuluke bwinobwino yani. Zinangonenedwa zinthu ziwiri zitatu kunena kuti Strait of Hormuz itsegulidwa komanso blockade ya America ichotsedwa pa Iran. Ndipo chifukwa cha news zimenezi mitengo ya mafuta yatsika. So pano anthu padakali pano akupanga watch kuti aone ngati stima ziyambe kudutsa bwinobwino. Padakali pano kuliso nkhawa pang'ono chifukwa anthu sakudziwa kuti zimenezi zikhala zoona. Tidziwe kuti kufikira lero Donald Trump walengezapo kunena kuti deal ikubwera pompano pokwanira ka 35. Jambire ni nkhondo 35 times imene Donald Trump wanena kuti ceasefire ikubwera, deal we are close. Koma mapeto ake sizimatheka, anthu amakhala kumenya nabe. Ndiye padakali pano ngakhale zizanenedwa anthu enabe adakali cautious kuti aone kuti zitheka. Zinthu zina zimene zikukayikitsa anthu ndi zinthu zimene kusiyana kwa zimene zikukambidwa makamaka kumbali ya America ndi mbali ya Iran. Strait of Hormuz America ikuti itsegulidwa, basi mafuta ayamba kupanga flow, zonse zibwerera mwachikale. Koma Iran ikulankhula zonena kuti itsegulidwa koma ikhala under management ya Iran. So iza kuti Iran izilipiritsa. Ndiye tiona kuti kodi zinthu zenizeni ndi ziti. Zonse zizioneka masiku amene akubwerawa. Wawina nkhondo endani. Ndanenapo mbuyomu ndikubwerezanso lero kuti nkhondoyi yawinidwa ndi dziko la Iran. Sadly. Mutha kubwerera ku history, America kumenya nkhondo ku Vietnam, America kumenya nkhondo pompano for the past 20 years ku Afghanistan. America inapita ku Afghanistan, inachotsa mboma maTaliban, inathamangisa, inabweresako boma lina. America inakhala kumene kuja maTaliban aja nangochoka kuthawa ndi kupita kwalowa mmagolira umakakhala mmapiri ndi kumapanga ma-attack. maTaliban sanasiye, anakhala kumapanga ma-attack, kupanga ma-attack. America was forced kukhala kumene kuja mabiliyoni, kumapanga spend mabiliyoni chaka ndi chaka kwa zaka 20 ali kumene kuja. Eventually anapita kukakambirana ndi maTaliban. Eventually America anachokako maTaliban lero ndi amene akuyendetsa boma la ndani la Afghanistan. Ndiye muzaona kuti pali kuwina ma battles. America imawina ma battles, imamenya ma battle ndi kuwina. Koma nthawi zambiri imaluza nkhondo yonse. Chifukwa tactic yomwe opposition imachita imakhala yopanga drag. Ndi ukapanga drag nkhondo ija uyiwina America. Chifukwa chani? Chifukwa nkhondo ija ndi extension ya politics ndale. Ndiye president wina aliyense amene wayambisa nkhondo amakhala ndi pressure yoluza support kwawo, popularity. Ndiye politics zimapanga play. Nkhondo ikakhala yayifupi nthawi yochepa simapanga affect president uja kwambiri ndale ku nyumba iyayi. Koma nkhondo ija ikamatalika anthu atakhala kuti amakusapota kumayambiriro, kumapeto kwake anthu amazakhala kuti akudana nawe. Anthu a opposition kuyamba kupanga campaign chifukwa cha nkhondo yomwe ukuchita. Ndiye Irani inadziwa bwino zimenezi. Donald Trump walowa waiyamba nkhondo ija inanena kuti wiwi sitimulola kuti angowina, angomenya kuwina pombo kumachoka itinkakamira. Ndiye anamukakamiradi paka Donald Trump amasowa posiya nkhondo ija. Akati ndifuna ndisiye chochi ningoponya mabomba ndisiye chochi neno tawina victory. Irani akati ndaona Air Force yanu ndakuononga yani kupulisaso. Akati ayi mamisa capability yanu onse dathezeratu Irani kuponya be mamisa. Ndiye kunapezeka kuti pressure sopano inachoka kwa Iran ndikupita kukakhala kwa Donald Trump. Mpaka ababa agwirizana deal. Koma kuti muone zimene zavomerezedwa apo ndipo mudikirire muzaona kuti ma objectives a nkhondo aja palibepo. Number 2, amafuna regime change. Regime change sinachitike. Number 3, ubale wa America ndi Israel waipa chifukwa cha nkhondo. Anayamba limodzi ngati ma twins okondana. Padakali pano waipa. Donald Trump watopa nayo nkhondo, akufuna nkhondo ite. Netanyahu zikumuvuta chifukwa sanakwanilise ma objectives yake. Hezbollah kumenyabe, Mahouthi akumenyabe, Iran idakali strong. Donald Trump akuti basi peace deal. Pamene dzulo lomweli Israel inali kupolisa ku Beirut. Ndiye padakali pano peace deal ya Donald Trump ikuphatikizaso Lebanon. Meaning kuti Donald Trump sopano akukalipira Netanyahu tasiyani.
which is success kumbali ya Iran, kuti awiri awawa mpaka afika podana posaonana bwino. Chitaso kukamba za chitatu, kukamba za Strait of Hormuz. Strait of Hormuz sopano Iran yazindikira kuti ili ndi chida chopwetekera economy ya dziko lonse lapansi komanso economy ya America, chifukwa ma economy amaendera mafuta. Inflation dziko lonse kuvutika chifukwa cha Strait of Hormuz. Iran yazindikira kuti ili ndi chida chimenechi, ndipo next time chita chake chitangochitika Iran ipitaso ku Strait of Hormuz. Chachifolo ma neighbors, Iran yatibula ma neighbors UAE, Saudi Arabia, Qatar osewa amene sopano adziwa kuti sali safe. No matter kuti America ili kumeneko kulibe, komabe sali safe, Iran ili pamenepa. Nkhondo yonse ikuta, Iran ndi imene ili yamphamvu kwambiriso kusiyana ndi nkhondo isanayambe. Nkhondo isanayambe aliyense amangoiona Iran ngati dziko loyipa la anthu oyipa, komano padakali pano maiko ambiri even ma neighbors wakuti Iran ndi dziko lamphamvu. Ndiye anapha asogoleri a civilian Ayatollah, ndiyena padakali pano dziko la Iran likuyendesedwa ndi IRGC military group amene ali more militant than iso asogoleri akale. Ndiye regime change jaso sinayende bwino. Zonsezi ndikuzifotokoza kuti mumvesese bwinobwino tikamati Iran ndi imene yawina nkhondoyi. Iran military yake singayime ndi military ya America. Nkhondo ya pompo America itha kupulisa kuononga Iran ijayo, koma Iran itha kukakamira kugwirisa ntchito chani. You win the battles, koma ifeyo eventually we win the war. Chizungu chake akumati chani? Winning by not losing. Iran ya wina just chifukwa choti sina lose. Osati kuti yoyo yamenya America nkupulisa America. Yeah, asilikali a America aphedwa ndi 12. Avulala 300. Koma nkhondo yakhala costly mabiliyoni America amene aonongedwa polimbana ndi ma drone ochipa a Iran. Iran yawina nkhondo by not losing. Chifukwa America, the biggest military, the most powerful military in the world, wogwirizana ndi Israel, apita kukaponya mabomba awo zida zenizeni amagwirisa ntchito majoka kuponya ku Iran. Yet Iran is still standing today. They are winning by not losing. Manifesta, ndine Nesta, the Black Teacher.